Бына шул Асылы күлдә пәрәҙәрҙәнме йәки башҡа заттарҙанмы билдәһеҙ берәү һанлыҡ ҡыла ине. Исеме Сәүәр ине. Ул Сәүәр һандың сикһеҙ матур булғанлыҡтан осраған һәр кемдең ғашиҡ итеп, хистәрен үҙ-үҙен белмәҫлек хәлгә килтерә торған бер ҡыҙы бар ине. Ҡыҙ һәр көн иртә менән күлдең ситенә сығып, сәсен тарап, үреп китер ине. Заятүләктең аты шул ҡыҙҙың сәс тарап ултыра торған ташы тураһына туҡтағайны. Был таш әле лә көндә лә бар. Уны Тәүлек ташы тип әйтәләр. Өй ҙурлығында 4 мөйөшлө, өҫтәлгә оҡшаш, ныҡ тиҙелеп юнып яһалған шикелле. Әле башҡорттар ул ташты Һыуһылыуҙың сәс тараған ташы тип тә атайҙар. Күл буйындағы һике ҡыуыш таш өҫтөндә ап-аяҡтарын көмөш кеүек саф һыуға һалындырып, күләгәһе һуҙылып күлгә төшкән көйөнсә бер һаң ҡыҙы көндәге ғәҙәте буйынса сәсен тарап, үҙен төрлө биҙәктәргә биҙәп ултыра ине. Оҙон сәсен икегә айырып, асып ҡарайым тип торғанда ғына Заятүләк ҡыҙға сәләм бирҙе. Тегеһе, егеттең тауышын ишетеп, һушһыҙ була яҙып, йөҙөн ҡулдары менән ҡаплап алды. Ғүмерендә ундай әҙәм тауышын ишеткәне булмаған. Была у хана Чичуара дочь красоты неслыханной. Кому доводилось ее увидеть, тут же в нее влюблялся и терял разум. Каждый день на заре выходила ханская дочь из озера и садилась на большой камень возле самой воды. Она расчесывала свои длинные прекрасные волосы и заплетала их в косы. Люди рассказывают, будто бы камень этот до сих пор лежит на том месте и зовется камнем Заятуляка. Это кусок скалы величиной с дом и такой ровный, что кажется, будто кто-то нарочно обтесал его. Правда, башкиры зовут его камнем Һыуһылыу, потому что здесь любила она сидеть по утрам. Конь принес Заятуляка как раз к тому месту и в тот час, когда Һыуһылыу сидела на широком камне, опустив белые ноги в прозрачную, как серебро, воду и прихорашивалась, глядя вниз на свое отражение. Тень, отбрасываемая ею на озеро, в косых лучах восходящего солнца, была очень длинной. Девушка опустила длинные густые волосы на лицо, собираясь сделать пробор посередине, и не заметила, как Заятуляк подошел к ней совсем близко. Услышав за спиной незнакомый голос, приветствовавший ее, она едва ли не лишилась чувств от испуга и закрыла лицо руками. Никогда в жизни не слышала водяная красавица Һыуһылыу столь красивого, ласкового голоса. Она сидела, прикрывшись волосами, и от смущения не знала, как быть ей дальше. Conchachar had a daughter of unheard of beauty. Every man who saw her immediately fell in love with her. Every day at dawn, the Khan's daughter came out of the lake and sat on a large stone near the water. She combed her long, beautiful hair and arranged it into braids. People say that this stone is still there. It is called the Zayatulyak stone. The rock is the size of a house. It is very well leveled, and it seems like someone sculptured it. The Bashkirs call it the Һыуһылыу stone, because she loved to sit here in the morning. The horse brought Zayatulyak to the stone at the very hour when Һыуһылыу was sitting over there. Her white legs in the water, which was very clean and transparent, with some silverish tint. She sat looking down at her reflection. The shadow she cast on the lake surface seemed very long in the slanting rays of the rising sun. Intending to make a parting in the middle, the girl dropped her long thick hair over her face and did not notice that Zayatulyak had come very close to her. When she heard a stranger greeting her from behind, she was very scared and nearly fainted, and covered her face with her hands.
Never in her life had the beauty Hal Halou, the girl from the underwater world, heard such a beautiful, gentle voice. She sat hiding herself in her big hair, and from embarrassment did not know what to do next.